violettes et les abeilles. Vous voilà de retour, petite violette. Épanouissez-vous, lavez vos humbles têtes. L'aurore impériale à nos cieux vient briller. Souvenirs embaumés qu'on aime et qu'on respire. Vous parfumiez jadis les jardins de l'Empire, fleurissant pour César, à côté du laurier. Vous qui preniez le monde au bout des baïonnettes, vieux soldats, vous portiez ces douces violettes, auprès du ruban rouge, un rubis de vos camps, un don de l'empereur, et l'on aurait pu croire qu'il vous sortait du cœur, pour ce Dieu de la gloire, une goutte de sang avec un grain d'encens. Abeille aussi revient et suit sa fleur chérie. Abeille des beaux-arts, de l'active industrie. Artistes, ouvriers, plus d'émeutes, de fiel. Ne fuyez pas la France, ornez-la de merveilles. Ne soyez pas serpent, vous que Dieu fit abeille. Dédaignez le venin, vous qui faites le miel. Ouais, le Napoléon qui trône dans l'histoire fut grand. Pas de charge, il marcha vers la gloire. Ses canons voyageurs à l'éclatante voix criaient partout son nom. Empressés et dociles, ils ouvraient devant lui les portes de 100 villes et semblaient des valets qui l'annonçaient au roi. Notre Napoléon, sans canon et sans flamme, livre aussi des combats. Il détrône des âmes, la révolte, la haine. Il lutte, il est vainqueur. Leur histoire à tous deux sera grande et féconde. Pour vaincre, l'un pâlit sur la carte du monde, l'autre n'étudia que la carte du cœur. Tous deux eurent la foi. L'un, prenant la bannière, vint abriter la France, et chrétienne, et guerrière, sous les plis des drapeaux et l'aile du Seigneur. À l'ardente lueur des villes enflammées, il ne voulut prier que le Dieu des armées. L'autre invoque aujourd'hui le Dieu du moissonneur. Voyez comme il combat l'impie aux villes blasphèmes. Il veut que notre France ait la splendeur suprême, mais que, joignant les mains, brûlant d'un divin feu, elle demande à Dieu sa force et sa lumière, soit à la fois superbe et fervente, humble et fière, souveraine du monde et vassale de Dieu. Puis à la poésie, encore en pleurs naguère, il rend son frère royaume au pays des chimères. Son long manteau de pourpre et son voile argenté, qui restait accroché à quelques barricades. Il remet la couronne à son beau front malade, qu'un pavé de l'émeute avait ensanglanté. Vainqueur du communisme, il le frappe et le chasse, protège le foyer, Saint-Autel qu'on menace. La mère indulgente, au pardon assuré, et la divinité qu'on prie et qu'on adore. Les enfants sont les fleurs dont l'autel se décore, et les douces vertus en sont les feux sacrés. Prince, votre nom luit jusqu'au désert aride, qu'habite seul l'arabe et le soleil splendide. Et ce nom lumineux, brillant comme un rayon, fait resplendir les fronts sous la tente africaine. Car du fils des déserts, tout meurtri de sa chaîne, vous brisez les fers, l'aigle a compris le lion. Tout vous bénit, vous suit avec des yeux avides, et notre jeune armée et nos vieux invalides, s'ils ont perdu leurs bras, ils ont gardé leur cœur. Toutes les mains dans l'urne ont mis ce nom qu'on aime, la main rude ou gantée, et la femme elle-même vous jette son bouquet et vote avec des fleurs. Pour former ces bouquets, pressez-vous, violette, abeille de Paris, au peintre, au poète. Reprenez votre essor, vif et saint travailleur. Le prince vous appelle, encourage vos veilles, symbole du travail, les actives abeilles, seuls étoileront son manteau d'empereur.